Ikomi omwancho murigereri chabo no mugoroba nde no gosemeria no kwegenanga no gende tokobo kwegokya nemurobiri Auta gende tokobo to kwaligana nimegeta seni Ndizi TV ko kwaligana senchire bwikirano etonyare ko bato gosanga amuna inganyare ko bagagwatika kurwa kiete goikira chinga kibune kya senchire yo bwenga kegima seba sakiba itomangana bagende tokoba kwendekinga banyare ko bako yasangerene ko yareta bunalibo elimo litokubata nare gwetera somo no bwemanyaliga kuro kwa Joshua utelitariane ngoro kwa Josephat Amisi ngura nande sekero tarige tambere tunyara ko bato gosanga amonaye Ndizi TV News digital ngwetera nchira ya Facebook na boigo Ndizi TV News ngwetera senchira YouTube na boko yabwatia Amayia ya senchira bwenge kegima Chinsa Ikomi chiabono mogoro batoko chaka kurwa ase bunge ya bumachoge burabu maga ya omulero nyalito kubugwateka ase skuru yeba muraya Rio Kindo bono nigo ebotene bwe skuru ibogende tokoba buko bara sarenene yenyalito kobagekoretwa no gwateka ku mulero oyo korengana no mwalimu omonene bwe skuru ya Rio Kindo Jera Dorina nigatabire ngomorero yo nyalito kobugo koirera gosamba kinyomba cyo menyo inye imeskuru yo nabo yo koirera asara goikera ange chiringi chimilioni nye. The dormitory is a temporary dormitory made by parties, and the fire just started and it raised the whole dormitory down, and a lot of students lost their property. They lost mattresses and personal belongings, and the school beds, and even the dormitory itself. I can say a property worth close to 4 million was rested down. We want to thank God that there were no injuries that happened as a result of the fire. All the students were safe, and by the time the fire broke out, the students were in their classrooms doing their studies during the evening prayers. Homosaki oitwa Amayia kurwa sensemo elia ya bumachoge burabu juli no agete kambia se skuru yo ya Rio Kinda gende tokoba gutwarigana rero boti orwa senchire wikero abetaya ntanyara ko batoko sangamo naye ensa eyamo naboigo Chinsa isato chiarero botu kotoko sukamotwe asentu ndende nigobono nyagitari iya bosongo yanyare ko bego chaka umurobelyo oboko enana obobwenia bwabosana boigo oboringoria bwa marwire asoro sagero nyagitari eyoro gotoka se ensemo ya daraja mbiri umurobelyo nigorengete goikera abantu babwate amakongu ya maroire nabo igokwaneke bura banyare ko bakonyora obobwenia bwabene omurobelyo yo onyara ko bogo chaka litukolera leo nigoranyara ko bogo koira amatuko atato ale mutwe Batogo duare camp meeting wase okoira ni okoboko ase abantu baito batobera ase togo korengaki entambe ase nyagitari ya bosongo waranga muya tonyara okanya baito bambe baito ase amaroira mange babere babo chande kabande konyomo kabwatisa batachikari bakugenda nyagitari konyoranga muntu taranyoro boko waranga muya ochenenga ke ya madukata to konyara kubatu kwira niyo kuboko ase bantu baito banyara ko bakunyara bali kwabo saiga songo yera litukoria baraba gutumia yero na gutumiwe buya amapima kerenge nchabanyagitari baite barire tukirengerogo kandi no wekega emonyagitari ararete okokia na kesa Kinama utumia kweli tukoria lero sino kwalega nikukweli tukoria lero asina kitadi ya kusoma yanda mange na bamunegete bamonga batagira gukorera kobaru manyara ko bagwa sokia so bonge baiche
Kuna lero lyari kuri tanga ntonyare kunyora abantu abange banyare ko bagwesoki aiga nande bagokibusana n'abanyagitari bahita barenge bada sobonge baliange kuba konya na kuba tegerera semi cyane yabugwate mengi nabo ibona kuba amachirwa bwangu n'amariyo ngo ibaro wasu igabantu bamintu babakaribisha Ikomi County ya Nyamira serikali yanyarire kobage koborigwa koimokia ebirengo by'obulendi nabo gotinya obulendi ase omubaga oborabu Ikomi County ya Nyamira bamenya buri bayakwana litkolya lero magiga yekera bayikirana ase skuru ya Kebuse yegotoka Ikomi County eyo nigo boigo ekiombe kelie kya Kisii cha foundation ekenyara kobego talera eskuru ina koena na obokonyi anene bwa abana gochia asabana ogosabarokyo bali bagenda tokoba kuyarigania ase amatemu abo amananyekerasi kia 5 na 3 katie biye gose amaganio abanyara ko bagwikirania ase abana abo ni chiameteko seti kiranyara ko bachiko basira echinga kichiria chia matemu amanene. Really wish the candidates all the best. At the same time, now that we are in the border of Nyamira and Bomet, we encourage that the issue of insecurity, now that there is exam which is starting, so that we have more of a concern on that, ili wanafunzi ambao wanaenda kufanya mtihani wapate the security they need. And basically also we here to support the class 8 and grade 6 candidates with some other basic requirements they need for their exam, so that they can have it easier when they are going to sit for their final exam. That's why basically we're here, and we have been doing this. We are not only concentrating on education, we also want to go out there and seek to support more, because our slogan is to make them smile, and making them smile is coming in and giving the little you have to aid that person who is really in need. At the same time, whenever you do that, I am very sure it will come back again. We have promised that whoever will perform well, for here we are not going to say specifically this kind of mark, because we are getting away from that system, so that when they go to higher levels, I mean for those who are going to join Form 1 next year, we're going to aid them in giving them bursaries. We have already promised that, and we have given the mark which they should attain, so that we can support. Ikomi County ya Nyamira to Ikomi County ya Kisii ase miaka 10 yanyarire ko bagego etanigo abamenyi anene constituency ya Kitutu cha North na Kitutu cha South abagenda tokoba gutumia epara ya nyako egesie kana marani banyarire ko bagutwara omuchando kubatukana no gusarika gwa epari ya se miaka eyo lero nigo yanyara ko ba omochengo omonene no mogoko magiga ya abachumbe be constituency echo ibere gati yabo Anthony Kibagendi oyo Kitutu cha South na boigo Josephat nyakundi oyo Kitutu cha North banyara ko bago chamo na kweneke buna bachakire obwaga chibwe chipara echo ikiranyara ko bachiko eneke buna ogoete ka anene kwa bonchoreria gochia sechinsemo bwanyara ko ba asenchira yoboraisi akoro kwa maliba igo to konya to chande getase para ntubwatie para ase konya yera matobe nigengo mugondo lakini bono twanyore ngabagambi baito mbato bwate seti mbato inyorete batakire gotoroserie para twakire ngambu ya mono naende bono kego chikorosi bwagaki tetige runjera erosi bwe ere ekiagera konyeto kwamete none kero bwate chingini chiago koire chiro nigo kobeka machanchebe kose kwabeka chibuti kwagendere kiagere para erembe bono twagokire sana sengenja bagambi baito batonyoire mugambi yoito ke bagendi asante sana asoko tonyora naende tigero tibwe ekirane nona barwaire konyantori konyabe to kobereka mogongo twaira bakanya koe bono egekere egendete korosigwa twakire ngambu yemono naende tiganye sae batesenie naende ikirane tigo moneno itonya saa tobwatetie naende abagambi baito mbuyamo twagokire sengenjo toroche mwabwateranire ngotoroseli muri pare ko yetu chandete tuwachandikira matuka amange lakini tukuliara nyasago bakunire mwato inyoire abantu go bari no mogoko gangese ngenjo mugambi yetu okorireki otoinyoire bano boikera abaroire kanye bako endeswe nyagitari abantu bakwiranjira abana beskuru bako boka maambi panyoru eskuru esengenjo ye parerembe lakini esengenjo yansire korosi kukurwari no mugambi yetu babwateranire bato inyoire twaigure byabangandira
Togusaka motwe chingaki aboroki wa imeyense ya Kenya bagente ko bakwirigania ase amatemu amanene kerasi kia gatona gatatu na boiku 12 niko bono abaiboli banyare ko bakubuligwa banyara ko bakweneke babasirire abana babashinjira ile kweneke ngabachire ko bagokora buya ase amatemu ayo ale motwe gagokwana amona abaiboli umukonyi bo mwalimu omonene imeskuru yo bwaliye gotoka me constituency ya Bonchari afuna mochama niko boigo anyale ko bakwenekeria abaiboli buna eskuru anyale ko bekwirigani bene eliyo kwenekia buna yachire ko bage okolibu ya ase amatemu ayo niga yakuwa naya maiga yombo igonyara ko bokoleta amo ababwatani aili kwenekinga banyale ko bakora amasabo ochiase abana abubekerasi ya Ikomi na kabere. They have competed well in contests with other schools, giant schools, and they have competed well. We are assured that they are going to pass exams because 1, we have worked for that. 2, we have always trusted in God, and we believe that we shall get His blessings according to our desire. So wazazi, mumeona wanafunzi vile wanaongea kizungu hapa mbele vizuri. Ni kwa sababu tumewafunza vizuri na tuna hakika wanaenda kupita. Bila Mr. Rubita amesema muwaachie kitu leo. This is the last day you are going to see them. Mukionana na wao leo, next time unawaonana ni wao, ni wakati mnawapiki hapo kwa gate wakielekea nyumbani. But in between hakuna kuonana. Asensemo endenigo ebengi ya NCB anyalete ko bekwarigania omoyega bukoleta amo ababwatani baye na boyo koena na ebiegwa ochia sabogwatani bali banyale ko bagokora biyase sector yo bonia anene bwe Kigali omoyego inigo nyalete ko bokolekana ali tukoligora se omobugani oyomo imeyo mocho bosongo nyalete ko bokoleta amabwatani ao anene bo boncholia ime ye county ya Kisii. It's just good awards in recognition of business directly referred to the bank by the motor vehicle dealers directly in terms of loans that we then disburse. These loans again transform, as our Director of Trade was saying, the livelihoods of the people of Kisii region, where they buy commercial vehicles. This is an agriculture area, so we are able to fund commercial units. We're able to fund the schools around with school buses. We are able to fund long haulage trucks. We're able even to fund the working community with motor vehicles. And so we are transforming the community around. I want to say that as a government, we normally grace several occasions, but this particular occasion of NCBA Bank July Awards is a unique event because we are now talking about appreciating people who you are partnering with as you grow. Karoto gatema mwani ebiombe bibwate mbiri regulated na central bank. Ige mukonyora interest cyabo ekiri igoro mukonyora mu sabwanye 10% per month. Intumu nebengi okonyora tugo chakara ni 16%. Nturigo chakugosa kuriri ndetobere ya totwara sukora. Diko kogenda na wasi asekiwe koliyebeza incho asotori tukwane tunyare guchake sabali eli tunyare korora na kitoko mongonya osuke kurwa saamo kuchia sale kya. Togosika motwe magega ye komiti ye senate ya baseneta Ikomi no moya nyalete ko bego chakiwili ndi nyalete ko bage okora oboringoria igoro ya abakenya banyalete ko bagosiri obogima bwa basinchera chobo tutu kanwense moya shakaola bona nigo komiti ye nyalete ko bage gokora emeremo yabo kolengana no munyakero gobwe komiti eyo Danson mungatano ibo igoro seneta anene bwe county ya Tana River nigatebirenga komiti yo nyalete ko bego chikoena na roboti rwa roikere no sese netienge malituko lia la Amisi. Full cooperation from the DCI, from the forensic lab, and from the things that we needed to know here
And this is in total contrast to some other government officer, like the chief pathologist, who did not give us the cooperation we expected. But this, the DCI, they have been up to the task. There is nothing to hide. They have given us the information we require, which will add up. And Kenyans, let us wait Thursday. We shall reveal everything that you need to. Serikali kubwatirana amone byombe bitari bya serikali nigo byakire amoko ene kiabuna byanyale ko bayikobeka obochenu boisaine go kiase chindoche ekiombe kiabwango iga nekeria kia back to the society ekianyale ko bagikoreta abamenyi abensemo ya kibra asumuro biliboko ene kiabuna banyale ko bakora obochenu soroche ruwa Nairobi asensemo eyo ya kibra. Tumesafisha kuanzia hapa, lakini mto wenyewe inatoka katika maeneo ya Ngong, na mto mwingine pia inamwaga maji katika huu mto inatoka Dagoreti. So ile kitu tumefanya tu sehemu kidogo, lakini tunataka sisi pamoja na wale unaona hapa mapartners tutaenda kwa huu mto mpaka penye ulianzia tukiusafisha, ndio watu waweze kutumia haya maji hata kwa kufua nguo. Kitambo hii mto ilikuwa inatusaidia kupata maji ya kufua, kuosha vyombo, kupanguza nyumba. Lakini sasa hii hatuwezi itumia. Tumefurahia bila climate change wamekuja. I hope hii maji itakuwa safi kwa kila mtu kutumia. Juu sasa hii kwa maji Kibira gharama yake iko juu. Ayo amona yanda mange omwancho muligerere togenda tokobuto kwaligana kurwa semesa ya itoya mayangomera na mure amonere Frida Kerubo asensa eyamo nabo igo Chinsa isato chiabo tukelinda nyara ko bakoletera senchira yobo ikira no litonyara ko batokubwaterana amonere gwetera somo nwe manyere nigakoro kwa Joshua Auta gwetera senchira yechibichana bogeriogi nigakoro kwa bigari yanchamilitele nagoro kwa Josephat Amisi na koganeire oboligerio buya bwemerobelio imegeta seniki Ndizi TV. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii.